hpring ai shaprat ai dai kaw nna, Chyum laika hti chye ngu n tsun na, akyu hpyi ngu n tsun na, ma de alu lu Chyum laika hti chye wa, akyu de hpyi hti chye wa. Asak 13, 14 nga yang, ngai gaw kata bu byin bu ram gaw hka hkan nga naw naw hkawm ai wa rai nga, na bai hka hkan nga rim hkawm, naw an hkawm, ya na ma ni gaw kanang nga naw, asak 9 ning nga jang, 12 ning nga jang, mahkyeng bu bu wa jang, chye katek wa, chye goi wa, ala ni mung jaw ban hkyeng wa jang gaw, sumtsaw ga dai chye tsun maw wa, ya ting ni hpaw chye htaw maw wa, dai gaw satan de jahkrit de, roi ai da, abyi ai lagup wa da, n ya sa gap sat kaw na, hka roi maw 2300 ta bai wa sa, kanu kawa ni ma ni hpe shinglim nna n la ya, ma kaba nang gaw moi, ya bum gaw jawng shin nga ten hta, rai yu, masa shama kaba, ban hpyi nnan, ka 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 nga lamu ntsa e lung hkam ai, langai dum nga, law law manai n re yaw, kaji hpyi la na manai kayin na la, n nga di kang shara dai. Shama jatap kara ga, nang gaw, tsat yu, machyi de gai yaw nanhte. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ahkaw ahkang lu la ai majaw tsun dan hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni gaw mungkan ting ma nhtoi masat galaw ai re, nawku hpung shagu galaw ai re. Dai ning na KBC kaw na shagun jaw dat ai ma mungga ga baw gaw, kamsham ai hte lam shagu hta rawt jat wa ai ban nnan de ngu ai re. Ndai laika hpe ka ai gaw, KTCS Kachin Theological College and Seminary Nawng Nang Chyum College kaw na sara ma kaba Ban Htoi ka ai shagun ai re. Ya nkau mi kawa masat nhtoi, kanu masat nhtoi nga, ya ai ma masat la ai zawn zawn, tinang kasha hpe ya kawa masat la ai zawn zawn, dai n jaw. Ma nhtoi masat laban, kawa nhtoi masat laban, kanu nhtoi masat laban hte jaw. Ya anhte ni gaw nhtoi hpe jahkat kau dan nna, kanu masat nhtoi, kawa masat nhtoi nga, dai shut ai. Nang wa hpe ya hai yin la re ni? N re. Na nu hpe ya hai nu yin la re ni? N re gaw, ndai gaw, kanu kawa ni a chyeju hpe myit dum ai majaw, kanu kawa ni a nhtoi hpe masat ai laban, dai hku na chye lang ai. Ya, ma nhtoi masat byin wa ai lam hpe yu ai shaloi gaw, mungkan majan nampat lahkawng lang ngut ai hpang e, mungkan wunpawng hpung kaw na mungkan majan ngut ai hpang e, AD 1959 ning hta galaw hpang ai da yaw. Majan a majaw masha ngu mun mun sen sen da yaw. Si hkrai si rum ama ni jam jau de gai, laika hpaji n chye ai. Dai majaw AD 1959 ning November 7 ya shani ndau shana dat sai, ndau shaga dat ai. Ma ni lu la mai ai ahkaw ahkang hpe tsaw dat ya lam rai. Dai shi lawm ai dai ginlam gaw, dai ginlam shi gaw, nampat langai, ma ni gaw tsawra matsan dum ai hpe lu la ra ai da. Ma ni gaw tsawra matsan dum hpe lu la ra da lu. Nampat lahkawng hta gaw, malu masha kaja hte mu mu mai mai hkam la ra da yaw, tsit mali e malu masha law law jaw sha ra ma ni hpe. Nampat masum hta, tinang a amyu mying madu lu ai ahkaw ahkang lu la ra ai da. Nampat mali, shabrai n jaw ai sha hpaji sharin na ahkang lu la ra ai. Dai ni anhte Myen mung e gaw jawng shabrai naw bang ra kun ya ngai n chye sai. Ndai high school education gaw ngai n chye masai. Rai na sai majaw, nampat manga hta pyaw pyaw hte hkring sa na aten lu la ra ai. Rai nga ya na jawng ma kanu kawa ni jawng yu wa hte hpun hta shangun grai ba laika byin n lawm ai wa. Ndai, nampat kru hta, ma ni atsam ningja hpe tsaw ya ra ai da. Nampat sanit hta ru yak hkrum ai shaloi, lawan dik ai hku karum la ra ai da. Nampat matsat hta, jahten labye byin jang da, alak mi matsan dum karum ra ai da. Nampat jahku hta, amyu ru sai shan, nawku htung n ginhka kau na, na rai ahkyak ai. Nampat 10, mungkan masha yawng hte jinghku hku kanawn mazum na lam lajang ya ra ai, ngu ai lam ni hpe ndau shabra dat ai. Dai ni ndai majaw, ma nhtoi masat laban byin wa lam gaw, ndai ni a majaw rai nga ai. Anhte Myitkyina ga gaw, grai kahtet ai ya hte, masa gwi shinglet zawn nga shaw na zawn nga, kahtet ju, kahtet, kahtet ju, kahtet shaw lu ai, yage data na hkrai hkrai yang abu kan wa, ya ngai pyi grai sharam yak ai hku rai nga. Rai tim, dai ni anhte hpe mungga lu jaw hkra Karai Kasang lam hpaw ya majaw, tsun dan hkra kabu chyeju dum ai. Ya, ndai ma ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya sali wunli re hku rai nga ai. Dawi hkawhkam gaw asak kaba wa sai, n ngut n jin wa sai majaw, shi a kasha Shawlumon hpe hkawhkam tang ya na matu shaga ai. Shaloi hkawhkam tang ya shaloi shi a baw tsun a ta ngu shaloi, Shakawn Kungdawn laika 127 daw kaji 3 hpe shi shakawn kau da, ga kau da ai rai nga ai. Dai Chyum daw gaw, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai, da, ndai gaw Dawi hkawhkam nan tsun kau da ga re. Kana n sin ai si re da yaw, kashu kasha ngu ga, dai majaw, dai ni kashu kasha lu sai kanu kawa ni, mama ni hpe atsawm sha bau maka ra ai, Karai Kasang ra sharawng ai hku galaw ra ai. La du ye ni me gaw ma she lu le, kalang hkran nung sha, lahkawng lang hkran la kasha nga, hkum hkan sa di anung du ai mi rai ngai, ala du ai mi rai ngai, kashu kasha n lu ai mungkan ntsa, sumpum sumpam re. Dai majaw, dai ni kashu kasha lu ai ngu gaw, Karai Kasang jaw ai re, dai majaw, Karai Kasang jaw ai hpe anhte gaw manu shada nna, kawa lit, kanu lit hta anhte atsawm sha bau maka ra ai ngu na, yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Myitkyina kaw na, Guys kaw na, hpung up sara kaba hkum htang ga myit gaw, galu dik ai gaw, ngai shi hpe sa shakram, ning di shakram ra, shi ngai ning di shakram ra. Shi a kasha magam gaw, katun a law ai, shi kawa magyi maga mi na ma re. Dai majaw, sara kaba hkum htang la myen gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, ya ndai nye a kasha magam gaw, ngai hte n hkan ai kadun mat nga. Hpa majaw nga yang, an la dinghku nnan di ai majaw, ningnan lu chyam yu ai, galaw kadun kau nga ai nga. Ya, ngai mu myit yu ai i, ya ngai gaw masha ni hte shadawn yu yang mu, grai galu ai gaw n lawm ai hku rai nga. Ngai myit pyaw ai, ngai hta, ngai kadun dik ai gaw mu n lawm ai. Lapran le ayat nga pe nga, ayat nga pe nga nga jang hkrak nga ai. Mungdan asuya kaw na ayat nga pe nga, masat ya nga ai. Ngai immigration rung na ni tsawm di shatai ya hku rai nga. Dai majaw ngai grai kabu ai, grai kadun ai gaw n lawm ai, grai galu ai gaw n lawm ai, galu jang n byin ai, kadun jang mu n byin. Lapran le dut sha ai baw ra ngai gaw grai manu lu ai baw re ai. Hpa majaw yang lapran le re majaw. Dai majaw anhte mu, Karai Kasang jaw ya chyeju ni hpe chyeju dum, chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Ya, sara hkum htang ga myit a kasha, Reverend David Brang Gam, shan wa lahkawng hpung up sara rai sai. Ngai mu ga dum nta langai mi gaw, kashu kasha mu asak galu, kanu kawa mu asak galu ai ndai mungkan ntsa grai taw ai hpe mu ai. Madu jan madu wa asak hkrung jang yaw, madu wa asak grai galu jang madu wa jau jau si shakam kau da na kun? Madu wa grai galu jang madu jan jau jau si shakam kau da na kun? Kanu kawa ni asak grai galu jang ma ni mahkra lingra bat wa na kun e? Grai hkum sut na grai yak ai. Kanu kawa mu asak 70, 80, ma ni mu 50, 60 kaba nang mat wa hkum sut na grai yak ai. Rai tim, sara hkum htang la myen gaw ya asak 70 jan, shan nu wa ni mi yang hkra hkam hkam ja ja re hpe mu, aw, hpa mung shaman chyeju rai nga hka ngu ai, hkam la ai. Dai majaw kanu kawa ni mu yaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ni ntsa law law shaman ya mu. Baw hpraw wa rum du hkra, du na matu anhte akyu hpyi ya ra. Rai jang, kashu kasha ni shaman ai chyeju hkam la, asak galu ai chyeju hkam la nga ai ngu na, yawng hkra hpe chye na shangun mayu re. Ya anhte mare gaw ngai gaw dahpawt akyu hpyi shana sai. Anhte mare gaw wa la ni grau law na matu akyu hpyi ya marit ngu. Kawa la law jang gaw n tsang ra, kanu num law jang ala gara kaw na n la bang. Dai majaw, ala law law law, ala law law nga jang le, wa, hpyi la na re, hkungran la na re i. Dai majaw, anhte mare gaw law law, ya kaba wa ama ni i, mare hpre, kashu kasha law law shangai. Rai na, atsawm di bau maka la ga, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu. Akyu hpyi ra le, anhte ya yu pa rawt wa, anhte mare gaw la du law law nga na matu, akyu jam hpyi sa wa ga. Grai ahkyak ai law dai. Dai majaw, dai ni anhte masha kaja mu byin wa na matu ramma ni re, ndai ramma ni ma kaji kaw na sharin shaga re yang, anhte ni ma ni hpe tsawm di galu kaba wa hkra, sharin la lu na re ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Ya Shawlumon gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta, ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai, da, dai ni ma ni jet sai ye. Ndai gaw moi ma kaji ai ten kaw na jet ai rai nga. Dai majaw ya nanhte kanu kawa tai ni yaw, ma ni hpe shi hkan mai lam hta sharin ra, rai yang dingla wa yang pyi lam n yit ai, da yaw. Nanhte, oh, dingla wa tim ma ni hpe Karai Kasang mungga nga hte sharin ai jang, galaw mungkan ga du wa tim lam n yit ai. Kanu kawa n mu timung, sat sha mai ai gaw, ndai ma kaji ni re. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte atsawm sharin dat jang, hpa n tsang ra ai. Kanu kawa ni a lit ngu Karai Kasang jaw tawn da ya ai ma ni hpe atsawm di wan ba na, bau kaba na, Karai Kasang mungga hte lam madun dat na, dai ahkyak ai. Ya Yesu Hkristu gaw, Ma ni hpe shi a hpang de sa wa shangun mu, ngu hku rai nga shi gaw. Yesu gaw ma ni hpe shaga ai. Dai ma ni hpe sharin shut jang da yaw, Yesu grai pawt ai. Nlung din htum rin yaw du ai noi na, lasung dagai hka de, jahkrat kau ging nga, Yesu pawt ai. Dai majaw, tinang a kasha ni hpe n sharin shut na grai ahkyak ai. Ya, 1 Samuela laika, daw kaba 1, 2, taw wa hti ai shaloi, Eli a lam hpe mu lu ai. Eli gaw, Karai Kasang a magam gun rai nga, shi a kashu kasha ni hpe da yaw, ban hte ban Karai Kasang chye lang na nga tsun ai. Rai tim, shi a kasha ni hpe shi n sharin shaga ai. Karai Kasang matsat mat ai, shi a kasha ni hpe n chye lang mat ai. Hpang jahtum ai sha, shi a kasha ni yawng si mat ai shaloi yaw, shi dagrawng grawng na dinglu le si mat ai. Karai Kasang a magam gun. Kasha ni hpe atsawm n sharin ai akyu, kasha ni yawng si kau da, hpang jahtum ai shi ga, jagrawng grawng dingle le nna si mat wa. Yaw, dai majaw dai ni tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sharin ra ai. Ya ndai Eli ngu wa gaw, myihtoi Samuela hpe mung shalat shapan ai wa rai nga. Samuela a kanu gaw Hana re ai. Hana gaw mawdum num re ai. Ma n mai lu ai. Dai majaw Hana gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Akyu hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw Samuela hpe jaw ya ai. Aw, hpa mi re, Karai Kasang gaw ngai hpe ma jaw sai, grai kabu sai nga majaw, htaw Karai Kasang a magam gun Eli kaw sa tawn da ai. Eli gaw Samuela hpe sharin shaga ai. Dai majaw Samuela mung Karai Kasang magam gun kaja byin wa ai. Kanu mung makam masham grai nga nga gaw, dai majaw Samuela gaw Karai Kasang magam gun byin wa ai. Shi gaw myihtoi re ai jawn, hkinjawng mung re ai. Hkinjawng re ai jawn, tara agyi mung re ai. Shi gaw Karai Kasang magam gun ai ahkying aten hta yaw, mara shagun shara n nga hkra gun ai da yaw, atsawm atsawm, atsawm agawm gun ai rai timung, yawn hpa langai gaw, Samuela gaw shi a kasha ni hpe n sharin shaga ai. Hpang jahtum e Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi wa ai shaloi, Samuela gaw shi a kasha ni hpe sha-ang mayu ai. Rai timung, shi a kasha ni, mai ja yang bu ni gaw hkrang n kapaw ai nga, laza ni gaw hkrang n sa nga, anhte Myen ga hku ra asin mapye bu shi a kasha ni. Dai majaw, hkawhkam gade galaw shangun mat tim, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai majaw, shi a kasha ni yawng hkra hten za, ningbaw ningla n byin ai. Hpang jahtum e htau Shawlu hpe nampat langai lang na, Israela ni a hkawhkam byin kau shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni hpung up sara kasha ni lam tau hpai, tsa ya ya, kani ya ya ngu gaw, Samuela hte bung ai ga rai nga ai. Kanu kawa ni Karai Kasang a magam atsawm gun ma wa hte hti si si na kun tim, kasha ni hpe Karai Kasang mungga hte lam n madun ai, Karai Kasang a mungga hte n shachyen ya ai, Karai Kasang hte n hkawm sa shangun ai majaw, hkyi ya ya ni grai law ai gaw, sharin lu ni grai law ai gaw, ndai Samuela hte bung ai ga rai nga ai. Samuela mung dai zawn rai nga ai. Dai majaw, dai ni nanhte kanu kawa ni e, tinang kashu kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ra ai, kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte lam madun ra ai, dai n rai yang gaw n mai. Tinang kashu kasha ni hten za yang, Karai Kasang grai pawt ai rai nga ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe mungga hte lam woi wa na, lam madun ya na, grai ahkyak ai ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. E na, prat madang hte hpaji yaw, ya prat gaw, hpaji madang grai tsaw mat wa sai majaw, hpaji chye ai ni myi man lu ai ten re, hpaji n chye ai ni hpang kaw ngam kau da ai ten re. Dai majaw ngai ya, tsang shi sa shangun sai ji jawng wa langai mi hpe, tsang shi n gawng ai chyum jawng hkum sa ngu. Hpa majaw, bum de hkrai wa katut ai gaw, aw, myu ga ai chyinghka sin shangun ai gaw, ha, chyum jawng sa lung, diploma sa lung, hpang jahtum e yau hti e shi nga lung, byi mying sa shangun, bum de myu de n lu tu, tsang shi awng na sa yang gaw, ne, shinggan sai hkyu la hpoi lu jang, M.Div ni lung la, M.Th ni lung la, doctor ni lung la, myu magam ai gun ai. A sa, tsang shi sa ngu ai tsun ai. Tsang shi n gawng hkum hkan sa ngu, sa ya, sa sai. Tsang shi awng na, boi kaba lu ai, myu de lu tu ai, ginwang up ni byin wa, ginjaw up ni lu byin wa, myu de lu tu mat wa. Dai majaw ma ni hpaji atsawm chye ra ai, tsang shi awng na, chyum jawng sa let, tsang shi n gawng na chyum jawng sa, grai shai ai. Dai majaw tsang shi awng hkra shakut mu nang ai, hpaji jaw mayu ai. Myen mungdan gaw ya Pugalika jawng grai nga sai lai, Pugalika jawng ni rai. Yang ngai lung wa international school ni hkan na, dai hkan na jawng ni hkan awng tim grai asin pye mungkan gara de sa na mai nga. Ndai Myen jawng a tsu ya tsang shi awng tim asin pye, laga Pugalika jawng ni grai nga. Hpara jawng mi reng rai, shi a masat tawn da standard hpring hkra sharin la ngu nna, chyum jawng lung yang gaw grau nna, mungkan madang de hpaji ni hpe mai sharin ai ngu nna, yawng hkra hpe chye na shangun mayu re. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe atsawm sharin shaga ra ai. Jawng ma de sumsaw sumrang, dai grai ahkyak ai lu, ya nkau mi kanu kawa ni ma ni hpe grai kam ai gaw, galoi na sharin ra ta nga yang, shata 6 na sharin yang ra mai nga. Galoi na sharin ra ta nga, shen 3 ning kaw na sharin yang mai n hten, Gade na shing shata lahkawng, lahkawng ni nga tsun, shut ai yaw. Ma ni hpe galoi kaw na sharin a ta ngaw, kanu kawa ni ma gun ai ten kaw na sharin ra. Ma gun ai ten, kanu Chyum laika hti shaja, akyu hpyi shaja jang ma, kraw kata na ma mung, shani shagu Chyum laika hti akyu hpyi nga. Shangai shapat ai rai kaw na Chyum laika hti ngu n tsun ra, akyu hpyi ngu n tsun ra. Ma de alu lu Chyum laika hti chye wa, akyu hpyi hti chye wa. Hpa majaw nga yang, nu wa hkritung kaw na nan sharin, shakat, shapat, sharin, da chyu, chyalu rai sai. Dai hpe chye ra, ya nkau mi ma gun sai hte, madu ja ai madu wa ga law hkat, matsat shaprat lahprang na tsun. Htawm ma de shangai wa, ga chye shaga wa hpaw dan, matsat shaprat lahprang na tsun. Kanu kawa ni kan kaw na nan, sharin taw nga gaw, dai majaw dai ni tinang kashu kasha ni hpe sharin na nga yang, ma hkum kaw na nan, sharin ra. Chyum laika hti ra, shaloi kan na ma, Chyum laika hti nga. Ma gun nga de akyu hpyi sha u, shaloi kan na ma, ma akyu hpyi nga. Ru kan kaw na sharin kau ya sai. Ya America ni, galu kaba sai mungdan ni gaw, num ni ma gun nga ahkying hte rai, computer grai dip ai gaw, computer ni dip sharin, akyu ni hpyi yung ma de, sai tung sai pa kaw na nan, automatic chye nga shalu, loi mi galaw dat hte, rawt hpa re. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni ma ni hpe atsawm agawm sharin ya, ya ram ma nkau mi grai hten ai grai nga gaw, sumtsaw sumra lam hpe kanu kawa ni n tsun dan ai. Jau jau, hten, dinghku de n ngawn n pyaw. Hpa da ma prat kaw na nan kanu kawa ni atsawm n tsun ai. Sumtsaw sumra lam hpe atsawm n sharin ya. Nu sha e, wa sha e, sumtsaw n mai tawn ai lu yaw. Aten du jang, anu ni tam la ga, anu wa ni tam la ga, nang sumtsaw lu wa jang, awa hpe tsun dan nu, anu hpe tsun dan nu, anu yu yu ga, awa yu yu ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga rai ra. Tsun ra, dai n tsun ai. Hpa ma ni hpe tsun, anu ngai gaw zeng rai nga, ngai yawng a hkan kam la sha su, nanhte ma ni gade hten sa taw, n chye gaw. Dai majaw ma ni hpe atsawm agawm hkan tsun ra ai. Sumtsaw n gaw aten du jang she mai tawn ai, aten n du yang n mai tawn ai, ngu na tsun ra. Wa npa pa, aw mai ja yang gaw re, ala wa masak 13 ning da, anu ma masak 13 ning da. Boda asawng kaw na shana de jan du wa jang, bawlung pa kaw sa woi kasup sup re nga. Sa kasup, sa kasup re nga ma de yang sumtsaw byin mat ma da. Sumtsaw byin mat ma yang, numsha dai mau mau da, grai kam shaga ja, grai kam kasup ja ai wa me, hpa majaw, ga mung n shaga mat re ta nga she, asawng amu ni shi hpe ji ji yu ngu da, ji ji na jip hte yang ma gun mat ai da. Ngai mau ai hpa mungkan gale wa kun ngu, anu ma sak 13 ning, ala ni sak 13 ning, ama chye kun na, ngai mau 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 dik, asak 13, 14 nga yang, ngai gaw kata bu byi nbu na maw hka hkan, nga naw manaw hkawm ai wa rai nga. Na hpai hka hkan nga rim hkawm, naw an hkawm, ya na ma ni gaw kanang nga law, asak 9 ning nga jang, 12 ning nga jang, mahkyeng pu pu wa jang, chye katek wa, chye goi wa, ala ni mung jaw hpan hkyeng wa jang gaw, sumtsaw ga grai chye tsun mu wa. Dai ten kanu kawa ni yaw, atsawm n lu sharin jang tinang a kashu kasha ni hten za ai. Dai majaw tinang kanu kawa ni ma ni hpe atsawm agawm, ye, tsun ra ai, hkum sai shan de seng ai ni, atsawm sha tsun mu. Ye, dai tsun ai yang ma ni gaw n hten za de du ai, ngu na, chye na shangun yu ai. Tinang gaw kashu kasha lu sai nga jang, kashu kasha de shinglum lam grai ahkyak ai yaw. Ya, dingni kaw na numsha langai mi gaw, kanu kawa hte ga law hkat kau da nna, pru mat wa. Shana de, hkying 1 byen 1 ram gaw shi wa nga, shaloi myen palik langai hte hkrum, bai ga la leng, o de na wa, nang de na wa nga n tsun nga tawng gaw, ba hpyi lu leng, mi ba na yen hpyi hta lu nga. Dai majaw he, anhte gaw mungdan asuya re, mung masha ni hpe makawp maga hpyen na re, na nu na wa nga gaw hkrang ai wa sa na, ngu tsun ai da. Dan na, dai wa hpe shingken tsa mara na ting ni hpaw de htaw maw wa. Dai gaw sana de jahkrit roi ai da, abyi dagup wa da na, nya sa gap sat kaw nang, hka roi ngut 2000 3000 ta bai wa sa, kanu kawa ni ma ni hpe shinglum lam n la ya. Dai majaw kanu kawa ni yaw, numsha lu dum jang, atsawm agawm shinglum lam la ya mu, shinglum lam la ya jang ma ni, gut ai. Ya htaw Putao u ga gaw tsang matsat jawng ma. Shana de ningsing rim rim nga anhte, ya na zawn ai na, Myitkyina ga zawn ai na, Putao u ga gaw wan n nga gaw. Hprawng dai shi ai wan hkret hte, yin nan kawk n shi na hang nga. Jan du du wa ma na wan, hprawng dai sa la su, laika hti ra nga, shi kasha mai sa anu nga sa. Jan du wa myi mu mu nga yang dai gaw, myen ga ga, rai mali manga dai gaw, du nna sumbum kaw roi kau, gade nga roi n ni hpa. Hpa dai re n chye yu da, yu, tsang matsat jawng ma hten mat sai. Dai gaw kanu kawa ni shinglum lam n la ya ai majaw re. Dai majaw tinang gaw numsha lu sa, tsawm shinglum lam ya la ya mu yaw, ya prat gaw ngai tsun ai. Dinghku hpe yu ai gaw, ala kasha ni n re. Kanu kawa hpe bau ala kasha ni n re. Anum kasha ni re. Dai majaw anum kasha ni hpe atsawm yu jang, kahkri kasha ni hpe bau ai gaw, ala kasha ni gaw madu jan la bang na, htaw num ga madat na yau mat wa, kanu kawa hpang de n kam wa, machyi makaw nga tim n wa ai, si sai nga jang lamu ga garan na yang wa. Dai majaw ya, nanhte hkrak tinang a kasha ni hpe atsawm a galawm galaw ra. Dai majaw, tinang kahkri ni myit pyaw na matu kanu kawa ni grai ahkyak ai law. Ya, anum langai jawng Sharma re ai, shi a kasha hpe sen 100 hpu hpyi na jaw sha dat ai. Rai yang, shi a kasha mahkawn jet nga ai hpe chye yang, sen 200 bai wa jaw ai. Yu, kanu kawa ni kasha ni hpe atsawm bau maka jang, kahkri ni myit dik jang, mayu ga ni hpe, mayu ni hpe atsawm galaw ya. Dai majaw, kun dinghku bau ai numsha ni re ai lagat gaw, kasha la kasha ni hpe naw n mai kam ai law. Dai majaw, hpa mi re atsawm yu mu, nanhte kasha ni hpe atsawm sha tsun mu, sumsaw sumra lam hta mung, anhte ni atsawm sha sharin yara ya ai lam yawng hkra hpe chye na shangun mayu re. Ya ndai ma ni hpe, Chyum laika hta gaw, ma ni hpe mung masin hkum shapawt ngu nga ai. Ya, Chyum daw gara kau ta ngu shaloi, Ehpesu laika daw kaba 6, daw kaji 4, nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit, dai Madu a sharin achyin ai hte daru sharin ai lam hta, shanhte hpe bau maka nga mu, da, ma ni hpe masin hkum shapawt da law, nu wa ni e, dai ni nkau mi ma ni hpe jaw ai shut ai re ai n chye, machyoi mi adup ai ni nga, ma ni hpe magawn n mai adup ai. Ya prat gaw adup ai baw ten n rai sai, shut ai nga jang sharin shaga ra. Ya lam ana ma nkau mi kasup ja na nta ni, mawdaw pat ni htawng ga kau, bawlung htawng na, nta pat ni ga mat sai nga jang, i mai adup rai kalang dat. Grai tsun yu, i mai. N mai gaw, hpa na tang ai nang me n tsun gaw, numsha nta gaw, bawlung hkum htawng, mawdaw pat ga wa, nta pat ga wa ai, bawlung pat ai sa htawng, yaw ma, ngu tsun ra. Dai hku tsun na naw, shanawng htawng wa jang gaw, shaloi mai sharin ai. A kajawng sha tat shaga wa jang, numsha bai mari la ga hpa n ra, ya hpang lang tat shaga jang, numsha muk hpu kau na, muk jahpu na, numsha mari ra re lu, dai hku tsun ra. E, n re lu moi, anhte mare ga ni gaw adup ai law. Ai, n re adup ai rai nga, dai anhte nu madam ni ma nai gaw, ya ai Karai Kasang mungga lu ai majaw, ma n chye adup wa, shaman ga chye tsun wa. Numsha nang hpe dai ni hka hpung yawt, hka hpung hkum yawt sa ngu tsun da ai re lu, n sa sai. Bai lagu sa yang, numsha nang hka hpung yawt sa n re ni sa kau nngai nga jang, e, nu hkum sa ngu nang sa ai majaw, nang hpe nu gyet na yaw, hkang hpyi na gyet u. Ya American mungdan ni, galu kaba sai mungdan ni gaw, ma ni hpe magawn n mai gyet ai da yaw. Ma ni hpe gyet jang, asuya chye jang, dai wa hpe ahkyak la ai. Dai majaw, America kaw du ai hpung up sara kaba langai mi gaw, shi a kasha mara galaw hkrup ai da. Mara galaw hkrup ai da, shi a shingkyit shak nga shaw lan, shi hpe adup nna hkyen ai, shaloi baw nga ta. Ma ni hpe adup jang, dai a ma dai asuya gaw, phone number kup nga, dai di jang asuya gaw du jang, shanhte kanu kawa ni hpe sa rim maw na nga, htawng shawng na re, dai chye ai. Dai majaw kaning nga tsun na, dai sara kaba wa. Ya nang gaw, mara galaw sai majaw, awa kayat na, i mai, nang American asuya hpe hpung sat na i, wa n kayat ai sha, Karai Kasang kayat na hpe hkam la na i nga jang, awa ngai asuya hpe n tsun sai, Karai Kasang kayat ai mung n hkam la na ngai, awa kayat ai hpe hkam la na, wa hput, hput nga ai hku kayat ai. Tsun ra ai, shut jang atsawm agawm, ma ni hpe sharin ra ai. Dai majaw, anhte ahkang hpyi ra ma ni hpe gyet na rai yang, nanhte ra mi majoi n mai gyet ai. Ya, Saba kaba nang gaw moi, wora bum gaw jawng shin nga ten hta, rawt yu, mai sa Saba kaba, kan hpyi manai, ka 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 nga lamu ntsa e lung hkra manai, ngai dum nga, law law manai n re yaw, kachyi machyi la na manai kayin na la ni nga di kang sharawt ai. Shama jatawp kara gang nang gaw, tsap yu, machyi de kai yaw nanhte. Ya nkau mi ma kayat ai ngu gaw yaw, maidang sai she pu hkra adup ai lu, maidang hpyi she gawng hkra nyau kaw jaw na ram, adup ai ni nga, dai hku n mai, ya prat gaw hpaji ga hte atsawm agawm, ma ni hpe sharin ra, ndai ma ni hpawt ni hpawt din galu kaba wa na ma ni re, mungdan hpe up na, n re, kaning re hpe up na ni re, ya ngai mungkan labau, ningbaw ningla ni law law hka ja wa shaloi yaw, lu su su nga mu nga mai ai kashu kasha ni kaw na paw pru wa grai shau ai ngu hpe mu lu ai. Manu mana jam jau jam hkau ayak ahkak rai na, ndai n mai re kaw na shakut wa ai kashu kasha ni yaw, dai ni masha kaba byin ya, Yangon hkan na wunji chup galaw ai ni, Mandalay hkan na wunji chup galaw ai ni, shanhte labau sa yu mu law, taw ta ni law. Aw, manu mana matsan mayan na shakut ai ni hte du mat wa. Dai majaw dai ni, kashu kasha ni mung, Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang kashu kasha ni hpe sharin shaga na grai ahkyak ai. Ya, Tara Jahprang laika daw kaba 11, daw kaji 19 hta ning nga nga ai. Ga ndai hpe nanhte a nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mu, lam e hkawm sa yang mu, taw rawt wa yang mu, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai da. Ga ndai ngu gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe tsun ai rai nga ai. Dai majaw, nanhte kashu kasha ni hpe da yaw, yum nga tim tsun u da, dung nga tim tsun u da yaw, lam hkawm nga tim tsun u da, galen gumkan nga timung, dai tsun u da. Dai rai jang, na a kasha ni mungga hpe lu la jang, n hten za na ra ai, nga nga. Dai majaw, tinang kashu kasha ni hpe mungga hte atsawm sha sharin shaga ra ai. Mungga hte sharin shaga jang, tinang a kashu kasha ni hten za de n du ai, ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju, lu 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 sha ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju Karai Kasang jaw ya. Ya ngai gaw, anhte Jinghpaw ni hta n ga let i, kadai kanu kawa ni mung tinang lu ai ja gumhpraw sutgan ni hpe i, amwi ngu gaw, kashu kasha ni hpe garan kau da ya ai hte seng na ngai ya grai hkaja yu nngai. Mungkan kaw na sara kaba ni a shingdu labau ni shanhte a kasha ni hpe sutgan garan kau da ya ai ni hte seng na ngai grai hkaja yu sai. Dai majaw ya ding ni nanhte nkau mi ma lu sai hte ndai nu sha na, hkauna mari kau da ya, lamu ga mari kau da ya, sumprum sumpam nga. Ya myit chyanna gaw, kawa gaw ပညာရေးမှူး yaw, ပညာရေးမှူး moi na rai nga, ပညာရေးမှူးကြီးလို့၊ ပါမောက္ခလို့၊ ပူတာအို de galaw, madu jan gaw myit chyanna galaw, manu mana lamu ga lu ngu lu de ge yaw, shi a kasha ni ya ဘွဲ့ lu ai ni lawm ai, တောင်ရှည်အောင် ni lawm ai, college sa 1 year, 2 year sa ni lawm ai, hpa bungli n myit, kanu kawa ni lamu ga garan jaw, ma kaw wa hpe garan jaw jang, bai du hkya gaw, anu mu ga naw jaw ri nna, a bai garan ya, ra du hkya gaw, ma ga ma naw ma la ma tu ma tam, yawng hpe lamu ga garan ya. Kanu kawa ni de ni du hkra matsam yang, kanu kawa byin si hte sha sha ra taw nga. Ma ni kadai n bau ai gaw, shanhte a kasha kashu ni hpe du hkra shanhte de bau ra. Karai mungga hte n shen ya, lamu ga garan jaw, achyin pyat ai. Ya Mandalay kaw na hkang num langai mi, gumhpraw grai lu ai, sumpum sumpam lu ai. Shi a nta laga matsan ma ni hpe shaga nga shangun ai, bungli galaw shangun ai, ai n rai nga, abye kanga kau dat, htawng amya kau dat di, gumhpraw lahka atsawm n kam htuk ya. Shi a kasha ni hpe mungga hte n sharin ai. Dai majaw shi a kasha ni kanu kawa ni hpe myit n kap ai. Mahkai mahkawm kashu kasha ni hpe tsawra myit n lu jaw, kanu kawa ni machyi nga tim n wa yaw dai hkan nau ni. Hpang jahtum ai kanu tsi rung ntsa, si sa na, shaloi kasha ni yawng hkra wa, wa nna kanu hpe, anu lamu ga gara kaw ngai na, ngai hpe gara hte jaw na, shan nau e zaw kashun ai. Ai, mungkan ntsa ma lu shut ai zawn nga lu. Dai majaw dai ni mungkan ntsa yaw, kasha lu shut nna, kasha n hkru n shawp yang, asak kadun jat yaw, kanu kawa tai ai ni. Myit n pyaw ra ga, akyu hpa rawng na. Nang ja gumhpraw sen hkying sen mun lu timung, kashu kasha ni myit n su jang laga re. Matsan yang matsan u ga, jap htu hte udi hte amyit sha yang sha u ga, ma ni myit su jang, ma ni myit gawp jang, kanu kawa hpe maw anu ndai sha, maw awa ndai sha, myi man shapa kanu kawa ni grai myit pyaw ai. Dai majaw madung gaw kanu kawa ni kasha ni hpe atsawm de sharin ya ra, tinang lu ai sutgan ma ni hpe jaw na n jaw ai, n mai jaw ai. Ya, Myen mungdan kaw na sara kaba Reverend Doctor U Tin Maung Htun ngu nanhte na ga na re. Nyi ku mya tin daw na hpu up sara kaba re. Ya shi a kasha Reverend Doctor U Saw Myint ngu Bangkok, ndai Myanmar Christian Assembly kaw na hpung up sara kaba rai nga ai. Ya sara kaba Reverend Doctor Tin Maung Htun gaw yaw, Yangon ga gaw lamu ga lu na hkrai yak ai, n-gu bye n-gu mi tai na, hkan dut yang, kawoi dut yang, sen 5 da. Ya ndai sabuai gaw kawoi yu, seng kadi rai na, nanhte chye. Manu mana hpu, Yangon ga gaw sara kaba Reverend Doctor Tin Maung Htun, lamu ga ngu, wa lu ngu lu de kai, gran hte hkrak sara kaba nga nta wang sa ap, sara kaba nga nta wang sa ap, ra wang sa ap, ndai wang sa ap. Maw daw daw ngum, lu ngu lu de kai yaw, wora ni sa ap dat, ndai wa sa jaw dat, wora ni sa jaw dat, sumpum sumpam lu ai shi. Manu mana lu wa da yaw, shi a kasha ni grai law ai, marai sanit matsat re. Rai timung, shi a kasha ni hpe lamu ga langai wa hpe n garan ya da. Shi a kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte sha shachyen dat ya ai da, mungga hpe sha lu la shangun dat ai da. Ya shi a kasha ni kadai mung kanu kawa ni garan ai lamu ga n lu ai. Hpaji sharin dat ya ai, anum la dat ya ai, mungga hte Karai Kasang hte shachyen dat ya ngut sai. Kaga hpung up sara ni hpe jaw ai dai sara kaba. Ya asak 88 ning rai na sai sara kaba. Lamu ga grai lu ai, mawtaw grai lu ai, shi a kasha ni hpe gawk langai mi mung n garan ya. Nye a kasha ni myit su jang, shanhte grai shanhte chye tam na na re. Karai Kasang mungga hte shachyen dat ya. Dai hku rai ya, ya shi a kasha ni yaw, mungdan sara shagu nga, masha kaba hkrai byin ai, matsan ai langai mi n lawm ai, n lawm ai, yak ai langai mi n lawm ai. Yawng hkra masha kaba byin wa ai, ngu hpe mu ai. Ya ngai Minta Jahki Chang a lam hpe hti yu nga. Minta Jahki Chang a lam hpe ngai yu nga. Shi gaw kasha lahkawng lu ai yaw, anum kasha hte ala kasha, shi gaw manu mana lu su ai Jackie Chan minta wa, shi a sutgan chyen ni kasha, la kasha hpe ap na ngu na myit dai ya. Ya hpyen manghkang hte mawa asuya ni rim nna htawng bang kau ai, shi grai myit daw ma ai, dai majaw shi lu ai sutgan mahkra hpe, shi a kasha ni hpe n gap sai da, lap-nga mung n gap sai da, shi si mat wa jang, ndai ja gumhpraw ni mahkra gaw matsan mayan ni, jahkrai n mai ni, i mungkan kaw na yak hkrak ai ni hpe karun na matu sen htu kau da sai. Ngai dan rai grai mu ga, ya mungkan kaw na lauban dik ai, lauban dik ai lam hpe grai grai hkaja wa shaloi, shanhte kasha ni hpe da ya sutgan n tawn kau da ya na hku, shanhte sen htu kau da sai. Ya ngai tawn kau da ya sutgan ndai hpe, nye a kasha ni, dai hte sha na pyaw na hten na re hpe chye ai majaw, shanhte myit su jang, shanhte byin jang, shanhte ram jang, ngai zawn chye galaw sha na re, kawa ni mahkra sik sik cha cha, mahkra dai hku sen htu kau da na masha ni hpe ap kau sai. Shanhte si, dingla de si hte, dai laban wa si hte, shi kasha ni nga bya n lu la ai. Kadai ta, mungkan kaw na organization ahpoi asi ni n rai, sa la kau sai, ngut jang tau, mahkra, yak hkak ai ni kaning re jam jau ni yawng hkra hpe karum kau sai. Dai majaw, dai ni tinang kashu kasha ni hpe lamu ga garan ya na hta yaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga atsawm sharin ya u, Karai Kasang hte shachyen dat ya u. Shaloi nang lamu ga lap-nga n jaw dat timung, nta langai mi n jaw dat timung, hkauna langai mi n jaw dat tim, gumhpraw n jaw dat tim, na kasha ni n hkrit sai. Karai Kasang hpe yu nna chye asak hkrung na ra, Karai Kasang hte hkawm sa na ra, shaloi myit n pu ra. Dai chye ra. Ya, ngai tsun ai dai pamawhka chup a kasha ni yawng hkra dai hku hkrai re ai. Langai mi mu ai re n lawm ai. Shi a kasha gaw, shi a kashu langai mi gaw, u kanu galaw sha nna pyaw. Bu tun tun ai law, shana de mawdaw sa taw mat wa bai sa sa. Ya myit chyanna u kanu galaw sha ai. Jinghpaw ni law dik, shata pru du htawng, htaw tat kung, yawng u kanu dap kaw grai law ai, majoi she law ai. Ya hte ngai nang na lung wa yang, numsha langai mi, abawk lu mai gaw, Sara Myu Li e, nye manang langai mi lam shabrai n ya mat nna, myit chyanna wa ra nga, naw htaw wa ya nga, ngai htaw wa nga, shaloi ngai hpe numsha de hkau da ngai hpe tsun dan ai, shi manang la kasha ni da, asaw shap ga, asaw kasha shap ga, ngu tsun ai da. Law dik ta u kanu nu ngu, sumpum sumpam, Jinghpaw wa ni le kaya kahpa, dai majaw ngai gala mung gaw chyum jawng dung ai, nye a sara manang wa hpaw tsun ai ta, nanhte Jinghpaw ni gaw da, sadi n dung ai grau law ai. U kanu galaw sha ma Jinghpaw ni grau law ai da. Anhte hkang gaw n nga ai n re da, n nga ai. Grai sha, 100 hta langai nga yang he nga na, hkang ni dai hku tsun ai. Ya hkang ni gaw mungga hte hkrai hkawm sa gaw ma ni mungga, mahkra lu gaw. Dai majaw yawng tsin sha ai, ya Jinghpaw ni le, Yangon Mandalay hkan nai kalat da law, ka ai da law, Jinghpaw ni ka ai nai kalat grau nyam ai da law. Dai majaw Myen ni, Miwa ni gaw, Myen nai kalat naw n kam sa, laga nai kalat n kam sa, Jinghpaw ni ka nai kalat gaw grai rawng da ngai pyi, sa maw ana zawn nga i, grai pyaw nga da. Grai pyaw da, Jinghpaw ni nai kalat ngu gaw, ya hku re. Dai gaw kanu kawa ni atsawm n sharin ai majaw re. Aw, ma ni hpe mungga de n sa shangun, lam jahten, lam jahten hkrai jahten gaw, dai hku re na hkawm. Ya lamu ga garan ya, ya shi a kahkri langai mi ya, kasha ma kaw matsa kaning nga ta nga yang, Karai Kasang e, chye ya law, lamu e, aga e, pinya ye mu re da law, anhte kasha ni hpe dan di e law, nga lapu malu kaw nna, na hkrap, kawa gaw kasha re ai majaw lamu ga garan ya, dai gaw bai ya, rawng nga ma ai, matsut rawng nga ma ai. Ngai gaw grai myit n pyaw, shanhte dai hku hka law hkat yang, kasha ma, kasha, shanhte kawa ni gaw pinya ye mu, tige, manu mana hpaji chye re nga jang, shi a jawng ma ni sa jahkrum ai mawdaw de sa wa, mukpung ni htaw sa wa, mukpung ni sa jaw jang, aw, nanhte jawng ma ni du sai law, awa, ka, nanhte madat yu pyaw a ni, awa jawng ma ni sa wa ra, atsawm tsun u le. Ya kanu kawa ni mungga atsawm n sharin ai, kasha ni lamu ga gade garan de, myit n di hkyi ya ya ma, nawng wa sa lu. Dai majaw lamu ga n mai garan ya. Dai majaw ya ngai matsing langai mi gaw, nye a katsa, shi baw tsun ta, ngai kasha lu ai da, ndai kasha ni hpe ngai, nampat 10 tsun ai grai hkrak ai law, atsawm laika hpaji shakut dat ya na da, dinghku de dat ya na da yaw, dinghku de dat ya na, ngut sai da, ngai na lit hpa n nga sai, garai na shugan n nga. Dai majaw, nampat langai anhte kanu kawa ni galaw na lit wa hpa da ngu shaloi, tinang a kashu kasha ni hpe Abraham zawn Karai Kasang hte shachyen ya ra ai. Nampat lahkawng, laili laika hpaji atsawm sharin dat ya ra ai yaw. Nampat masum, asak aprat ra ma jang, dinghku de dat ya u. Nang sutgan garan ya na kachyi mu mi hkum myit, nang garan ya sutgan hte ma ni pyaw nna a nna hten za na ra ai. Gumhpraw lap manga ra jang, Karai Kasang kaw n dum ai. Mawdaw ra jang, Karai Kasang kaw n dum ai. Kadai kaw dum ta? Htaw, kanu kawa kaw hpyi na, kanu kawa kaw la na ha chye. Ngai ya dai ni du hkrang, ngai nyung nu nyung wa kaw hpyi na ngai n myit ai. Ngai gumhpraw lap manga ra jang, ngai htaw ntsa na wa kaw hpyi. Kaja wa tsun ai, na yi ra tim ngai htaw ntsa na wa gaw hpyi, gumhpraw 1000 ra tim htaw ntsa na wa hpyi, kanu kawa gaw n dum ai gaw. Dai kanu kawa ni nan ra ga re yaw. Kanu kawa ni nan tinang kasha ni Karai Kasang kaw n chye hpyi ai, kanu kawa gaw hpa hpyi sai nga, dai kanu kawa ni kai alu lai tawn da ma ni rai nga. Dai majaw tinang kanu kawa tai nga ni atsawm sha tinang kasha ni tinang hpa mung n hpyi na matu, nan nau ni nan nau lahpan tsap Karai Kasang hte hkawm sa, dai hta re lu, anu na magam bungli gaw nan nau ni hpe Karai Kasang hpe ap tawn da na, amwi anit dai rai sai yaw, hpaji sharin ai na, anum la dat ai na, kahkri kahkri jaw sha dat na, kahkri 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 sa hpyi yang jaw sha dat na, ngut sai, hpa nai sai, kanu kawa bungli ngut sai, dai hpe nanhte atsawm matsing gun dan da mu dai ni. Nye kasha magam matu tai n ta, manaw wa matu mawtaw manga, hkum hkan sa myit, kachyi mi hkum myit. Nanhte nye kasha ni hpe Karai Kasang hte shachyen dat yang ngut sai. Ngai lap manga n jaw ai, dabya mung n jaw ai, dai Karai Kasang hte shachyen dat ya akyu gaw yaw, mungkan ntsa hta manu dawdan n lu ai lam re, ngu nna chye na shung yu. Ngai tim n jaw ai gaw, ya ngai tim lu yu, ya ngai dinghku di na lu n jaw ai. Jaw na gaw Karai Kasang hte shachyen dat ya na hare. Laika hpaji shakut dat ya na, dinghku di dat ya na ngut sai. Hpa hpaji hpa baw amwi, hpa baw amwi. Dai amwi jaw sha shaman na ma ni kanu kawa kaw chyu wa hpyi, gumgai si wa timung, num hpraw, num hpraw, num hpraw nga, Karai Kasang kaw tsun u le. Dai Karai Kasang kaw chye tsun wa hkra kadai sharin ta, kanu kawa ni sharin ya ra. Ngai gaw anhte dung ngai hpe kam ai langai mi, ngai kaji yang, gat sa na ra ngai hpe gumhpraw manum na gwi shakut ai hpe ngai grai mau ai. Ni nu de ning ngai hpe dabya n sharin yu ai, slik n mai lu ai, kani n mai lu ai, manang hte n mai ga law hkan, kahkaw mi ngu ngai n sharin yu, rai timung ngai dai ni slik n lu ai, tsa n lu ai, hpa n lu n sha ai. Rai timung, anhte nu sharin ya langai gaw, anu ngai kyu chye hpyi mayu ai, ngu ai shaloi, Yesu sharin ya akyu hpyi sharin ya, anu kyu chye hpyi gaw moi kau sawng sai sawn yu mu le, Yesu sharin ya akyu hpe sha ngai hpyi ai. Nung hkawn sharin ya rit le, nga jang, hkawn hkawn sharin ya nga, ngai ya lu hkra n lap ai, ma ten na ngu hpa mi n lap ai. Anhte nga tawn ma ni rai nga, nga lu na sha kun, nga n lu shara htawt ga, nga kaba kaba lu na, nga rai nga, ya lu hkra matsing tai sha sharin ya, yawng ngai grau na nu Yesu sharin ya akyu hpyi ga, sharin ya shaloi ngai shana shang ya lut yut hpyi ai, grau na Karai Kasang na myit shang sha wa, yu, dai gaw Karai Kasang kaw, Karai Kasang hpe lu la mat wa akyu dai kaw na rai mat wa. Dai kaw na hpang ai re gaw, anhte du Karai Kasang mungga hpe lu la wa n re. Dai majaw nanhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hte law law shachyen ya jang, nanhte kashu kasha ni hpe hpaji chye ai ga du ai, galu kaba ai ga du ai, masha yawng mayawng ai hkungga ai amyu tai na re, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nanhte lu la kasha ni yawng gaw Karai Kasang na re, Samuela zawn ni na Karai Kasang magam atsawm n-gun mawa tim, ma ni hpe sharin ai lam hta ningra wa n tai na grai ahkyak ai ngu na yawng hkra hpe chye na shangun yu ai. Kaja wa nan kawa kaja, kanu kaja, ma ni hpe, ma ni gaw tinang a kasha tai sai majaw, Karai Kasang kanu kawa tai na ahkaw ahkang jaw sai majaw, ma ni hpe atsawm shalat shapan sa wa ga, Karai Kasang hte shachyen ya ga, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun yu ai. Abraham gaw shi a kasha Isak hte Karai Kasang hpe shachyen ya ai. Dai ni nanhte a kasha ni boi grai kaba lu wa sai. Ndai ni a kasha magam wa gaw, dai university kaw nna master degree la wa, htara wa doctor degree, ndai wa PhD degree shachyen ya hta, Karai Kasang hte atsawm shachyen ya u. Abraham gaw Isak, Karai Kasang hte Isak hpe shachyen ya ai. Isak mung shi a kasha i, htau Yaku Karai Kasang hte shachyen ya, Yaku mung shi a kashu kasha ni yawng hpe Karai Kasang hte shachyen ya. Dai ni mungkan hta manu mana hkrit hkam ai Israela amyu byin wa ai. Dai majaw, ban hte ban kashu kasha ni hpe mungga hte sharin ra ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ya, Yawshu gaw shi a amyu ni sha ni gaw, da yaw, shi hpe sha nawku na ga ai, nga na tsun ai. Yawshu gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Yawshu gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai. Dai majaw, shi a hpang hkan ai Israela amyu masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte hkawm sa na matu shi tsun kau da ai. Dai majaw, Yawshu hpe chye ai ban manga du hkra Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, da yaw. O, ban manga na hta dai jaw gaw n chye sai. Rai tim, Yawshu hpe amying chye dep ai ni, na dep ai ni, ban manga du hkra Karai Kasang hpe naw ai, da. Karai Kasang hpe kamsham ai, da. Dai majaw, dai ni, na a amying hpe chye na kashu kasha, ningshu ningsha ni, Karai Kasang hpe chye u ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u ga, rai yang, nga mu nga mai galu kaba chyeju hkam la na re, ngu na chye na shangun yu ai. Karai Kasang hpe lu la dat dan na magang shaman chyeju la magang re. Ya dai ni, American mungdan ni, England mungdan ni, Germany mungdan ni, hpa majaw dai ram galu kaba wa, hpa majaw dai ram lu su wa, shanhte a shingdu labau hpe yu yaw, sasana sa grai jau ai gaw, Karai Kasang hpe lu ai lam grai na sai gaw, yu dai majaw shanhte hpe gara mungdan shut di n dep ai. N dep ai gaw, England mungdan gaw American hpe sasana galaw da. England mungdan na kaji kawa ni Chyum laika hpe apup, Chyum laika hpe ahpum nna, Chyum laika hpe machyi nna, American hpe sasana galaw da. Dai ni American mungdan gaw mungkan na htet di mungdan byin mat wa ai. Hpa majaw nga yang, American mungdan ni ban de ban Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Htaw! Washington na pat kaw na, gumsan magam pat kaw na nan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa. Dai ni tamada Donald Trump hkra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga re ai. John Kennedy a pat kaw na chyawm gaw, Chyum laika ngu ai shanhte na, Npyu daw kaw n nga sai da. Jawng shagu kaw, Chyum laika n sharin na hku pat kau ai. Dai majaw shi gaw asak kadun dik ai, lukjan hkan ya, asak kadun dik, tamada byin dik, si kadun dik ai. Nhtoi kade kaw na gumsan magam byin wa, hpa majaw Chyum laika hpe hkum pat ai rai nga. Dai majaw Karai Kasang jaw la kau rai nga. Dai shinggyim kaw na, American mungdan hpaji jawng kaw, Chyum laika n sharin mat ai, subject langai hku n lang mat wa. Dai majaw sasana sara kaba ni nga mat wa, yawng hkra nga mat wa. Mi gaw dai hku hpaji jawng gaw Chyum laika sharin ai, Chyum laika sharin ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga mungdan byin wa, mungkan hpe sasana galaw mungdan byin wa. Rai tim John Kennedy a pat kaw na, gumsan magam John Kennedy gaw, John Kennedy Catholic rai nga lo. Catholic kaw na nampat langai, lung wa wa re shi gaw. Chyum laika pat shapyen gaw, sasana sara nga mat wa. Ya tamada, ya na 45 lang na tamada gumsan magam, Donald Trump a prat hta she, Chyum laika hpe shi bai ndau ai. American mungdan hpe up hkang na hpyen dap nga ai. Mung masha nga ai. Rai timung, Karai Kasang a shingdum lam jaw ya lu. Karai Kasang mying nsang hpe sha tsun ai lu. Dai majaw dai ni, tinang kashu kasha ni hpe Karai Kasang mungga hte sharin sa wa ga ngu na chye na shangun mayu ai. Ya Miwa mungdan na masha ni gaw, Miwa mung a matu grai akyu hpyi ya gaw, ya u gala mung hkana sa yu le, shanhte state shagu, Hkristan ni, shanhte state a matu akyu hpyi ya, Nagaland a ni, Nagaland a matu akyu grai hpyi, Nagaland a matu grai hpyi, Nagaland gaw hpaji chye masha law law pawt pru wa, Assam a nga jang, Assam a matu akyu grai hpyi, Assam na masha ni hpaji grai chye wa, wa Mizoram state a ni, Mizoram state a matu akyu grai hpyi ya gaw, dai majaw bai galu kaba wa, mung, ya Miwa ni jat wa, Miwa mung na Hkristan ni akyu grai hpyi ai gaw, asuya matu akyu grai hpyi ya, Hkristan shani shagu grai galai shai wa, dai majaw galu kaba wa re, dai majaw dai ni nu wa ni e, nanhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte, kashu kasha ni hpe sharin shaga ga mungga hte, tinang kasha ni a ntsa hta, tsawra myit madun ga, tsawra myit atsawm lu madun jang kashu kasha ni n hten za ai, shaman ai chyu hkam la lu na re, ngu nna hpaji jaw mayu ai. Dai ni kashu ngai gaw, nye nu nye wa kaw na nta htingra mu n ra ai, mawdaw ba bya bai saw na bya n ra ai. Nye nu nye wa na tsawra myit sha ra ai. Kashu kasha ni ra ai gaw, mawdaw n re gaw, gumhpraw n re gaw, kanu kawa tsawra myit alu ala lu la na hpe kasha ni grai ra ai. Dai majaw kanu kawa ni ma ni hpe tsawra myit law law jaw yaw, kanu kawa ni ma ni hpe tsawra myit law law jaw jang ma ni n hten za, ma ni galu kaba wa kan ga wa, shaman ai chyeju hkam la ai. Oh, galaw ga taw tim, anu hkam ja nga ni, awa hkam ja nga ni nga hpung chye sat ai, kumhpa rai chye shagun ai, dai gaw atsawm sha sharin ai kashu kasha ni, galaw chye ai bungli ni re, dai majaw nanhte kasha ni hpaji atsawm sharin ya zawn, tsawra myit atsawm jaw ma ni hpe makawp maga hkum gyat ai, nu sha gaw myit su la ai law, myit su la ai law, sara kaba tai na re ngu na man ya mu, byin nan byin na ra ai, ma ni hpe sheng mareng hkum tsun, ya ngai maram maw yu, ngai sat grai galaw ai. Kanu kawa a tsawra myit n lu la ai kashu kasha ni yaw, ngai grai yu sai, sumtsaw shalaw ai. Masha wa kasha hpe tsawra na n chye ai. Langai ngut jang langai htawt tsawra, langai ngut jang langai htawt tsawra. Tsawra myit lam n chye ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga lu la ai ma, kanu kawa tsawra myit atsawm sha lu la ai kashu kasha ni yaw, sumtsaw n shalaw ai. Langai jang langai, တယောက်ဆူတယောက်, ပဒေါက်ဆူပဒေါက်, mahkawn jet jet de dinghku lu de ai, shabrang jet jet de dinghku lu shang sha, dai tsawra myit atsawm lu la ai kashu kasha ni re ai. Dai majaw kashu kasha ni hpe atsawm tsawra myit madun mu, kashu kasha ni hpe tsawra myit atsawm lu madun jang ma ni, galu kaba wa jang, nanhte sha myi man pa na, nanhte sha lu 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 sha na, nga mu nga mai na, anu hkam ja nga ni nu hpe grai tsawra yaw, kanu masat nhtoi du shagu, wa hkam ja nga ni, wa manu kumhpa shagun dat sai, anu hkam ja nga ni, nu hpe grai tsawra yaw, nu hpe grai chyeju dum yaw, chye tsun ai. Wa dai hku yang n pyaw a ni, gade she pyaw ai n rai. Wa sa, anu nhpraw, awa nhpraw, pyaw a ni? N pyaw ai, dai majaw ma ni hpe atsawm agawm, tsawra myit madun ga, tsawra myit lu jaw hkra jaw ga, kanu kawa kaw na lu jaw na tsawra myit re, kanu kawa tsawra myit atsawm lu jaw jang, kashu kasha ni hten ai ga n du ai, galu kaba ai, galaw ga taw tim Karai Kasang makawp maga, myi man shapa ya ai, chyeju gaw Karai Kasang galoi mung tut nawng ai, jaw ya nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu re. Dai majaw nanhte dai ni du sa kanu kawa ni yaw, ndai nawku jawng gaw hpring ra ai rai tim, nanhte n lu hpring hkraw ai. Ya ngai Yangon kaw, Sha Zam Pyi a nawku jawng sa du yu sai. Shi a sasana galaw ai gaw 6 ning hkanaw re da. Chyum jawng lung ga ai, kawa gaw hpung up sara kaba, shi a kahpu gaw ba gaw, Singapore kaw na, ndai Hallelujah International nawku hpung kaw na hpung up sara re, shi gaw asu daw re, Rai tim, shi a nawku hpung langai woi awn na, shan nau ta gun dun na, hpung up sara galaw nga ai. Shi a nawku jawng gaw, shap la hare hkawhkan kaba, o ya, manu mana dagung kaw rai nga ai. Manu mana hkrit hkrai, masha 2000-3000 re ai. Lani mi masha ningnan sa masha gaw, 100 jan, 100 jan ningnan du taw nga ai. Dai ni anhte buga hpung masha ni na gaw, grai law yawng hkra sa na gaw hpring ai. Dai ni langai lahkawng sa, langai lahkawng sa, grai myit n pyaw hpa re, dai majaw dai ni anhte magam gun ni mu, ra rawng ai lam naw nga, sa mai ngu na ngai mu mada ai. Hpung masha ni yawng hkra nawku jawng lu du wa hkra, hpung sara sarama ni grai shakut ra ai ngu na chye na shum yu ai. Anhte KBC ga, sha gumhthang ga myen tsun ai, KBC sara ni tara hkaw n nyam ai. Dai majaw hpung masha ni nawku jawng n kamsham mat wa. Ya, guys, nawku jawng kaw ga ya, yu maya re wa mungga n lu htawn ai, kaning re hpung up sara kaba mi ren n lu htawn ai. အနည်းဆုံး master na hta de, ginwang madang, KBC madang, maigan madang ni hpe sha mungga htawn shangun ai. Hpungtau ni, hpung salang ni, yawng hpe mungga n htawn shangun ai. Hpungtau ni gaw, hpa baw bungli ta, alu a hkan hta ya, poi daw bang hpe, dai bang gaw, masha shang a hkap, dai hpungtau ni bungli, mungga hte bung ai, ngu hku rai nga. Chyum jawng n lungga wa, mungga htawn na hkang n nga. Hpung hpe tau ai bungli, hare, dai hku rai nga. Hkum tsup kyu pyi gaw, magawn n hpyi shangun ai, hpung up ni hkrai hpyi ai. O, kahti galai zawn re gaw, mai nga ai, chyum daw hti ya, mahkawn woi hkawn ai, tingnyang up galaw pyi naw gaw, ya boi n lu hpe galaw shangun ai. Manu mana boi lu re, dai jawng sha ma, dai tingnyang up galaw nga ni, ngai ya yu nga, tsawmra ni byin ai hkrai rai nga. Ya shi baw tsun na ta yang, mungga hkaw n kaja jang da, hpung masha ni n sa mat wa na, hpung masha n sa jang, alu n lu mat wa na, alu n lu jang, tara hkaw sara ndai hpe hpa n jaw ai. Dai hku rai nga shi tsun, ya anhte chyum jawng kaw gaw, tara hkaw garai masa hpaji hpe sharin ai, tsawm sharin ai. Dai jang mungga hkaw lam hta hpe, mu tsawmra shakut ra ai, ngu na yawng hkra hpe chye na shum lu ai. Akai galu ma wa na, 1000 kum mi du ma wa nga ye. Rai yang gaw, dai ni na Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, n lu sai, shing ngu sa na yaw. Dai majaw, tinang kashu kasha ni hpe, Karai Kasang hte shayen ya ga, shayen ya ngu jang, hpaji chye hkra sharin ya ga, asak aprat ram ma jang, mayaw dinghku di dat ya ga, dai gaw kanu kawa kaw na garan ya sutgan ai sai, dai mungga n re ai ngu hpe chye na sharin mayu ai. Kaja wa Hana zawn na kasha ni a matu akyu hpyi ya ai, Karai Kasang magam gun ni hpang de kasha ni hpe sa chye ai ni tai ga, rai yang gaw awng dang ai ahkaw ahkang lana re ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga kashu kasha ni yaw, gara mungdan du ma timung, gara buga du ma timung, hpute gaw n tam yup ai, jinghku nta n tam yup ai, nawku jawng nga gawn sa ai, nawku jawng kaw wa chye shang yup ai, nawku jawng kaw shara ni hte wa chye shaga dai ma ni galoi n hten za ai. Dai majaw tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte lam madun sa wa ga, Karai Kasang hte shayen ya ga, ngu na dai ni na ma nhtoi masat laban hta mungga ndaram ni n-gun jaw sai hku re. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.